Thobela. Ke a dumedisha, ke a le lotjha, ke re moshate. Ebile ke le amogela mo go semoya ka Dr. Magabo. Kgwedi ya go feta ya April ke boletse gore ke nyaka gore re file trade competition gore lenaneo la rena le be monatenyana ke kgone go lefatsheng ka kgona go lefa sona. Gomme ka bolela ka competition e le re ithomile ka April e le gore ke rile ke tlo ba ke kgetha mo go batho ba commentileng on the comment section. Gomme re tlo kgetha o motee o ile re tla ba a winne for kgwedi ya rena ya April. So go ra gore ka mokgono ge le ka lebelela ke dipampiri ka moka tsa batho le re ba ile ba commenta ke ile ka kgatha di-piece mo pampiring ka ngola mabitso a bona ka mokana ga bona gomme ka fetša ka lokela ka moke gomme re tlo khuduba ra ntšha o motee e tla ba ile mothipi wa rena wa kgwedi ya April. Ke tlhalosetša gore motho wa gona o tlo wina free dream translation ya ra gore ge re seno go bitša lebitso la ga wena o tla beng o winne o le wena mothipi wa rena wa kgwedi ya April 2022. So tlo go se dira gore o tlo nromela WhatsApp mo go 067 366 9064 gomme wa confirma gore ke wena mang. Ke tlo checka le nna mola go comment section ka checka lebitso la gago ka confirma le wena go se no fetša confirma and then ke mo ile ke tlo fa go ahead ka botsa okay nromele toro ya gago go tlo e romela o ka e type goba mohlomongwe o ka e recorder ke re wa romela voice record ka WhatsApp. And then ntho ke nyakang ke gore toro ya gago e be toro e tee ka nako nngwe motho na le gore ga robetše a lore and then a sa lora toro ela 1 2 3 e change ka speedinyana a tsoge o sa robetše toro ela e change ka speedinyana o bone setse bolela se seng gape o setse bona o le kae o sa lora le kae go diragala se ka moranyana toro ela ya shifta goba ya change o bona o le felo go gongwe gape ga ke nyake toro tše di so ge ile rona le toro ile gore e change 2 times over 3 times ke tlo gopela gore o checke ka re ga tsona toro tšeo ka mokana tsona ka mokgwa ka mokgwa di shiftileng ka rona o rata ge nka go tlhatholela e feng ke nyaka only one dream gomme nna se ke tla go se dira ke tlo šomiša ditaola go tlhathola toro ya gago go le nako ngwe ile gore ke tlo e tlhathola kgotsa ke sa tlhathole ka ditaola mo ke tla lebegela but this one go ka mogala ke tlhalosetseng ka one ke rile ke tlo e tlhathola ka ditaola wena o tlo nromela toro ya gago wena o tla beng o le mofenyi wa rena gomme nna ke tlo go botsa gore o ntomela toro o nromela leng gape information ke tlo nyaka mo go wena and then from there ka tšhola taola tšaka then ka gore ke kgone go hwetša tlhatholo ya toro ya gago and then ka go romela yona ka voice note. Nna se ke tlo se dirang ke gore ke tla ba ke tšholetse taola tšaka gomme ka dira voice note then ka o romela molaetša ka o tlhatholela yona toro le gago gore go so akere ka mokgwa ke tlo berekang ka gona ke a le leboga okay a re bone gore na nampone ke a dikhudiwa ke ga ona botsotsi ke ko magaba a dire botsotsi ebile ga rata ka ponya le mahlo a ntša dikhuduba a fetša ebile a ba dikhuduba gape le ntše le mpona ke pontše mahlo aka ke nyako bona ga one e wetse mo fase gape jale ke di khuduba gape gomme ke tlo kgetha lempone ke di khuduile ebile ke be ke pontše le mahlo ga ke bone gore ye feng ke e feng gomme ke tlo kgetha e tee fela ka mogare ga tsona ka mokana ga tsona šone e ke kgethileng la e bona a re checkeng gore na ke ya mang e re ke bja mo e le le tla kgona go e bona okay the winner ke Mafumane Theletsa ke a tshepa gore video ke o tla kgona go e bona wa bona gore ke wena o winneng dream translation ya rena ya kgwedi ya April 2022 gomme go se no bona ke tlo go fa matšatši a o lekana 7 days gore o nthomele toro ya gago ke kgone go translatela yona nthomele toro ya gago ke go translatela yona ke sa bolela gape ke Mafumane Theletsa I hope ke bitša gabotse Mafumane Theletsa nromele message mo go WhatsApp o mpotse re kwena Mafumane Theletsa re dire confirmation ga re fetša and then ke tlo go botsa gore nromele eng gape ebile o nromele le toro ya gago
gore ke kgone go tlhathollela yona. O winne tlhathollo ya toro. O winne tlhathollo ya toro mo go Semoya ka Dr. Makgabo. Gomme ke kgwedi ya rena ya April ke la mathomo ke competition ya rena ya mathomo. Gomme ke re competition e sa le on a re tsweleng pele ka commenta, and then mafela kgwedi ya May re tlo kgetha mothupi wa rena wa kgwedi ya May. Mothupi wa rena wa kgwedi ya May ge ile Mafumane Theletsa yena ke mothupi wa rena wa kgwedi ya April 2022. Ra o lebogiša Mafumane Theletsa. Thokoza.